Banywanyi b'ikimenyesha makuru Kibonobono Media, aho muri hose, aha aturi ni kuri airport aha i Bujumbura. Iri jwi muriko murumva inyuma ya kamera ni Avelin, umwe batazira anko canke oncle, muramuzi. Turi kumwe n'umuntu imbere ya kamera, muramubona, umuntu w'ubwanwa bwinshi. Mutubabarire kubera imvura iriko iragwa, ntituronka ingene dufata ama image. Ivyuma vyacu navyo murabona harya ntibiba vyorohewe iyo hari imvura, biratinya umwuzure. Boss, womera nk'umanuka gato, erega uri muremure sinkubona gutyo. Sawa, na Ines ndamubona. Hanyuma rero aba bantu bari ngaha, kandi je kubera je nkunda kuba ndi ngaha kuri airport, ndaba abantu aba sinahora ndababonaho. Mwashobora kutubwira akazina kanyu? Amahoro cyane abariko barakurikirana Kibonobono Media. Abenshi muranzi, nsubiyemwo kwidondora, usibye bashasha gusa ko nshobora kubidondora. Nitwa Edi, ndi umwe mu bagize urunani rw'abarimyi b'ikibonobono mu Burundi. Ni kwari ukwidondora nahejeje. Wahejeje. None ngaha hantu ko ntari ndabamenyereyeho, muje gukora iki? Ari umujama muherekeje i Dubai, canke hari uwo muje gutegera, ko mbona hakiri na kare? Je nkunda kuzindura gukaha aye ni muhira, kubera aéroport internationale de Bujumbura ni ya bose. Je ndakunda kuhatembera kuko nkunda kuhahurira n'aba diaspora, nkakunda kuhahurira n'abantu bavuye hirya no hino, tugatera inkuru. Mwe mwaje gukora iki? Rero twebwe ngaha aye, jewe ngaha hantu sinari bwaronke n'ifoto, ndayifotoreje. Nari navuze ati umunsi nzoharonka ifoto nuko nzoba ndahaciye ndenganye, ari uko nanje inje kwinjiramwo harya indani muri Mercure. Rero uno munsi nta muntu twaje gutegera, nta muntu duherekeje, ahubwo natwe baraduherekeje kuri uno munsi. Rero uri Arabaherekeje. Uno munsi niho nza gushobora kuronka ya foto nari nararondeye. Yego. Nanjye ndi mu bantu bagira baharengana uno munsi. Uno mu bro, none ko mbona umengo muri kumwe na mushiki wacu, Ines, ni Ines mbega ndabira? Yitwa Ines Inamahoro. Niyivuge. Oya, bavuga ngo nta nkokokazi idedera. Hari kera bro. Ah, hari kera. Reka Muha micro. Reka tugume mu mico ya kera. Yitwa Ines. Bite bite, ku mazina yanjye nitwa Ines Inamahoro. None Ines, wehu nico kimwe na Edi canke? Yes, nico kimwe na Edi, twese tugiye hamwe muri misiyo z'akazi. Nimba atari banga, mwatubwira muri make ahantu mugiye n'ico mugiye gukora? Bon, ntabwo ari ibanga cyane kuko ni vyanyu, ni vyacu. Kila muntu wese azi yuko yifatanije natwe muri koperative yacu y'abarimyi b'igiterwa ca kibonobono. Abantu bo muri Inaskoki, hariho benshi mwari mwabimenyeshejwe. Akazi niko katwizeye, karaturungitse mu rugendo shuri. Ego cane. Bakaba baturungitse aho hirya gato kugira ngo hari ibyo tugiye kunonosora. Tugiye mu rugendo shuri nk'uko nabivuze, hari ibyo tugiye kuraba, kwiga, kugira ngo vuba muzobona novuga umusaruro Umusaruro wavyo, wavyo, inyungu yavyo. Umusaruro wavyo, ivyo tugiye gukora. Vyumvikana. Hariho benshi mu gutanga 12 bidoga, n'abandi uza wumva ngo reka mpfe gutamwo. Ukaza wumva umuntu bimubwiye ngo abazimu bashe. Buriya abazimu ba mbere Ndabiyo biherera ibi baratanguye. bintu, ati reka nshiremwo agatahe ka 12, hanyuma ejo canke hirya y'ejo ntivyapfa, nta ngorane. Mugabo abandi bakavuga bati je basi nzopfuma nca ndakirima, ndabe ko bangurira. Harya rero. Urumva, ubu rero abazimu ba mbere batanguye gusha. Nimba bishoboye gukunda yuko Inaskoki iturungika turi batatu kubw'ibikorwa, ejo hashobora kuba n'abandi bashobora kugenda kubw'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Dukeneye ko tuzobona ko ibintu biriko birasa neza kandi biriko bigenda neza gusumba. Ah, neza cyane. Ati muri batatu. Yego. Aho muri batatu rero, ko mbona umengo muri bane. Arabo Kandi banywanyi b'iki kimenyesha amakuru cacu, mutubabarire, turiko dufata ama image. Twavuga yuko tudafise ivyuma muri Nasiko kiba ripanze, ahubwo gusa imvura iriko iragwa, imvura iriko iragwa. Aha rero burya twiyaranjije, dukoresha bwa buhinga. Murazi yuko tutananigwa kugira tugume tubashikiriza amakuru uko ameze, ntitunanigwa. Rero turabona umengo muri bane. Uwo wundi wa gatatu wewe ni uwuhe, ko Ines namubonye yoba ari uwuhe? Mwomuntiriza akamikrofone tukayaga. Mwitwa bande? Bono Media turabahaye yambu. Turi batatu, ntituri bane, mugabo turi batatu. Tugiye ku mpamvu z'akazi. Murabona yuko turasa neza. Mu mwambaro mwiza cyane. Uwo mwambaro burya je ndawukunda cyane cyane, nuko batakabona mbwa nzokabereka ako karogo. Kibonobono Inasco. Ako kantu cyane cyane je niko kanyica. Eko. Sinzi yuko na mugaye uri muremure sana. Jewe, nicishe bugufi. Nawe ntubona yuko turi mu modoka? Ndabyibona uri muremure sana. Hanyuma ndabibariza. Sa. Burya mwebwe mwahora mukora ibiki gushika aho babizera, eh? Bon. Mukagenda imbere y'abandi. Twebwe mu bisanzwe twari dusanzwe turi mu gisata cyo guhingura, mu gisata cyo guhingura. Rero ni navyo bintu bitumye tugenda kugira ngo hagire bimwe bimwe tunonosora. Hariho utuntu mwahora muvuga ngo urumva ngaha ngo umenga ngo hari utuntu ngo tutameze neza. Turiya tuntu ntimuzosubira kwidoga, ahubwo bigira bize kuri qualité yo hejuru. Nka hamwe bya bindi tuvuga mwidoga ati, made bibashishe. in USA. Ubona ko abantu umengo ntidukunda ivy'iwacu, aho kubikunda gose. Made in USA. Ubu rero mugiye gushirako kajya kantu kabura. Twebwe ibijya bintu mwahora muvuga ngo urumva ngo aka kantu ngo ntikameze neza, ngo urumva ngo ibi ngo mubihindure, ahubwo muzovuga ati mwaduhinduriye cyane, mwaradojeje cyane. Aya, ntimuzotwice. Oya, tuzobaha ibintu ahubwo bimeze neza cyane gushika yaho namwe mutwidogera muvuga ati nukuri murahomba, mugabo ntituzoba turiko turahomba. Ibintu tuzoba turiko turakora bizoba bimeze Azoba ari neza muri ya kandi cane. ntumbero nyene yo gutunganiriza umunwanyi muto muto gushika aharonka ivya nkenerwa, Mbe burya muhora mwumva visionnaire avuga ngo iki, ngo Umurundi Umurundi ahaze, Umurundi abayeho neza, aguwe neza. Ko kantu burya karananyica. Ubundi udahaze ntushobora kwiyumvira neza. Mugiye iyo uhaze, uhejeje guhaga, inda imerewe neza, no mu mutwe haca hakora neza, hama ugaca wiyumvira Cane ibikorwa cane vy'iterambere. Burya ngo nta mwiza w'inzara. Nta vyiyumviro vyiza bizana n'umuntu ashonje. Ega hariho n'abavuga yuko burya ngo abakene hari ijambo ry'Imana batwigishije ngo burya ngo Ntibataja mw'ijuru. abakene ngo bahiriwe aborogwa. Arya rero je arya hantu je ndahafitiye amakenga. Nibaza yuko burya umuntu w'umworo canke umukene kuja mw'ijuru. Je urazi iyo nshonje sinobikubwira, ubu umwanya ni mutoya. Rero ko mbona abandi inyuma yanyu baguma baza? Bon, nk'uko Bimeze mubizi, gute? muri Nasco tugizwe n'urunani. Ntitwari kuva ngaha ngo tugende twijanye, bategerezwa kuduherekeza. Turangwa n'ubumwe, turangwa n'urukundo, gufashanya no kwitanaho. Bategerezwa kuduherekeza abantu dusanzwe dusangiye imirimo. Muri he gahemwe ko ntababona? Nubwo mbona umwanya uriko uratujana, mugabe bariho ngaha. Mugabo abanwanyi baraza kutubabarira kuko imvura ni nyinshi. Irahari, nuko mutayibona. Je nza ndayikamera nabi kugira ntinaboneke. Imvura irahari, imvura irahari, kandi n'ama image arashaka kutugora, akaba mabi buke buke. Ewe utagira inzigo, utagira inzigo we. Apana ivy'inzigo. Utagira inzigo je. None mugenzi we, bro, imikrofone yanje wayijanye? Edi we ntitwari bwaheze kuvugana, niwe wisinye yuko tuyaga. None bro, ariko mugabo we wagumye umpisha ahantu ugiye, wagumye ngo dukubitiye ngo aho hirya gatoyi ngo? Urumva tuvuze ko dukubitiye hirya gatoya, naha nyene mu karere k'ibiyaga binini, naha hagufi. Vuba bwangu ndibaza tuzokora ikindi kiganiro twagarutse kugira ngo tubereke ibyo twashoboye gushikako bimwe bimwe, tubabwire niyo tuvuye. Ntawe uvuga iyo ataragenda. Rishobora kuba ari ibanga ryanyu, ariko ntaco akazima tuzi ko mugiye. Kandi rero turabipfurije urugendo rwiza, tubaye turabipfuriza urugendo rwiza. Sinzi yuko mwompera microphone nk'umuntu umwe muri abo babaherekeje, nawe ndamwibarize ki. Kaduhe nyakubahwa ngaha aye. Aha nyakubahwa ngaho oya. Abakunzi ba Kibonobono. Hi, hi. Amahoro cane. Meze neza. Yego, mubanze mutwidondore, burya ntitubazi twese nkumbure. Tarabidondora, nagoma manze nyene ngaragaza umunezero. Yego cane. Ego. Oh, bon, haje nitwa Ismail Sibomana. Abasanzwe ndi umwe mu barimyi b'igiterwa c'Ikibonobono. Kandi ndazi benshi barakunda kumbona kuri Kibonobono Media. Cyane cyane ndiko ndavuga ibintu bijanye na économie sociale solidaire. Rero Ah, harya rya jwi baba bumva riba rigwanye. Ari jewe. Ego. Mwe mwugame basha, mwugame ntaco. Ego, ntaco, reka twugame. Gusa nubwo two turugama ntitworeka kubivuga canke ntitworeka kubwira abakurikirana Kibonobono Media vyo batanguye kwibaza ko ari indoto canke ko bitoshoboka, vyatanguye gushika mu ngiro, ko bamwe mu banywanyi bacu canke bamwe mu banyamuryango batwemereye turabikorako, turabatumye hanze gato y'igihugu mu ntumbero zo kugira ngo bagende turabire icyo twabatumye. Hama hagira umwe aza gutorera Ines akantuzeye, ashire ku isakoshi yiwe kajya ka Nibamutorere kugira ngo bigende neza. Ntacererwe, ntagira umwe asimba agatore hariya, ugatora aho kari hariya nyene, ugaca ukazana. Sawa. Rero turaryohewe cyane cyangwa turanezerewe. Kumbure twari kuba turi équipe nini, ariko urabona yuko ikirere kitabitworohereje. Ariko kandi ntitwereka nyene kubinezerererwa. Rero kuba bariko barakurikirana Kibonobono Media canke n'abandi bazobona ino video, twagomba twongere tubabwire ibintu two turavuga si ibintu bitabaho, ni ibintu bishoboka. Nibaze dushire ingufu hamwe. Umuntu yazanye 12 000, 12,000 vyonyene biramurije indege. Rero kandi ni intango, ariko kandi bigiye kubandanya bikorwa kenshi kandi gashoboka. Aha na jewe nzoshikirwa. Si na wewe gusa, twese. N'ubu ariko aradukurikirana ataraba umunywanyi, hamwe yobishaka, nawe yoshikirirwa. Imana Rero, ishimwe cane. Barundi, Barundi kazi, vy'ukuri nimuze dushira 12,000 vyonyene bizoguha uburenganzira bwo kuronka ama opportunité atandukanye. Nubwo woja ariko ntuce uja mu ndege, ariko ibindi bintu birahari birengeye 12,000. Ariko kandi nta n'umwe atemerewe kurira indege. Oya. Ufise ibyangombwa bikwiye. Na cane cane uciye muri Rero, Kibonobono. abagenzi bacu urabona ko aha turi kumwe, bamwe bari hano, abandi bari hajya, ariko kandi umuryango wa Inasikoki turabinezerewe cane, turabinezerewe nubwo bamwe bagiye kuri mission hagati mu gihugu, ariko kuba ari hano turabinezerewe gose. Murakoze. Murakoze cane.